Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 20-25 daqqa içerisinde Qırımda yüz bergen soñki ve eñ aktual haberler üzerinde Muzakerelerimizni devam etecekmiz. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, 0 73 419 41 58. Viber vastası ile bizlerge bedava şekilde telefon açmağa imkânıñız bar ya da Skype-nı da qullana bilesiñiz. Atr.tv bizim adresimiz. Buyurıñız, telefon açıñız. Siziñ telefon bağlarıñız, sualleriñiz bizler içün pek müim. Yani biz bu bağnı is etemiz ve siziñ destegiñizge bu ceetten de, elbette ki, muhtacmız. Keliñiz, yayınımızğa şimdi işğal etilgen Qırımdan aq qorçalayıcı, faal Lütfe hanım Zudiyevanı bağlayıq. O bizle canlı bağda. Lütfe hanım, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Cümlemizge nasılsıñız? Allağa şükür, yahşımız, sağ olun. Maşallah, biz de sizni kördik, eşittik, yahşı oldıq. Amma laf etecek meseleler sırasında, ne yazıq ki, böyle yaman ve muşkül haberler de bar ve, elbette ki, men bizim sizle subetimizni bu koronavirus hastalığından başlamağa ister edim, zira bizim, yani qıtada alınğan malümatlarımızğa köre, işğal etilgen Qırımda aqaten de bu hastalıq ile vaziyetniñ muşkül olğanı aqta haberler kele ki, işğalcilerniñ statistikasına bile baqacaq olsaq, olarğa işanmağa mümkün olmağanını elbette ki biz bilemiz, amma bu statistikağa bile baqsaq, muşkül olğanı aşikârdır. Mına vaziyetni bizlerge tafsilâtlıca tarif etiñiz, lütfen, siziñ malümatlarıñızğa köre, siziñ etrafıñızda bulunğan insanlarğa köre, bu koronavirus ile bağlı vaziyet aqiqaten demi öyle muşkül? Kerçekten de, bugün Qırımda bu hastalıqnen bağlı vaziyet pek havflı. Çoq insanlarımız hasta ola, asıl da qart insanlarımız daa ziyade hasta olalar. Ve ondan ğayrı, eger adamnıñ uzun bir hastalıqları olsa, daa ziyade ola. Bu sebepten böyle insanlar, biz gruppa riska dep aytamız, olar içün daa pek havflı ola. Hastahanelerde yer yetmey, çoqusı insanlarnı evde qaldıralar. Meselâ içün, adam hasta olsa bile, ekimlerin çağıra evge, amma çoqusı insanlarnı evde qaldıralar. Ve afsus ki, bazı ilâclar yetişmey. Asıl da, Meselâ içün, hastalıq pek ağır vaziyetke keçse, türlü ilâclar kerek olalar ve bu ilâclarnı qıdırmaq içün soy-soplar tek Qırımda degil, Ukrainağa telefon açalar, başqa memleketlerge, Türkiyege telefon açalar ve öyle öz usullarnen, öz üslüplerinen qullanıp, bu ilâclarnı tapıp ketireler Qırımğa, amma bu devlet tarafından yardım degil, bu asıl da şahsiy bir yardım. Mına siziñ malümatlarıñızğa köre, hastalanğanlarnıñ miqdarı öse, biz bunı bilemiz ve bazı bizim halq temsilcilerimizniñ aytqanına köre, ekseriyetnen qırımtatarlarnıñ miqdarı da çoq eken hastalanğanlar sırasında, hususan hastahanelerde aytqanlarına köre, yarısından çoq qırımtatarlar eken. Aqiqaten demi böyle? Kerçekten de öyle, çünki asıl da halqımız, nasıl aytayım, öyle bir, öyle bir onıñ tarafları bar, bir taraftan pek yahşı tarafı, bu cemaatçılıq, ağır vaziyetlerde öyle, nasıl aytayım, Yaramay bir künlerde böyle beraberleşip bir-birine yardım etseler, bu pek güzel. Amma şimdiki vaziyette, meselâ içün, bir yerde insanlar pek pek çoq toplansalar, beraber olsalar, bu hastalıq daa ziyade keçe. Men bilgenime köre, meselâ içün, çoqusı insanlar Cenazelerge barıp hasta oldılar ya da dualarğa barıp hasta oldılar. Asıl da bizim yaqın tanışlarımızdan öyle bir misal bar. Ana-babası cenazege barıp keldiler. Mına yaqında babası keçindi, çünki cenazege barıp anda o hastalıqnı, nasıl aytam, Oğradı. özüne. Bu, bu birinci, bu, ve ekinci, halqımız pek işkir. Özüni, afsus ki, pek yahşı baqmay ve soñunace hastahanege bile de bir kereden telefon açmay, çağırmay ekimlerin. Mına bugün yahşı olurım, yarın yahşı olurım dep, özü öyle aldana ve bazı insanlar hastahanege pek ağır alda tüşeler ve bu vaziyette endi bir şey yapmağa mümkün degil, afsus ki, öyle oladı. Aqiqaten de vaziyet ağır. Ya siziñ tüşünceñizge köre, yani Qırımda bizim vatandaşlarımızğa, Ukraina vatandaşlarına nasıl yardım ete bile Ukraina ükümeti? Yani ne bekleysiñiz, bir de bir yardım desteklerini bekleysiñizmi? Çünki mında keçenleri işğal etilgen territoriyalar boyunca reintegratsiya naziri Aleksey Reznikov Qırım memuriy sıñırında Herson tarafından böyle bir gumanitar lagerler tizilecek teşebbüsinde bulundı. Siziñ tüşünceñizge köre, bu bir Effektivligi olacaqmı, semereliligi olacaqmı ya da başqa bir areketler, başqa bir yardımlar bekleysiz? Menimce, insanlarnı Qırımdan öyle topnen çıqarmaq pek ağır olur, em ağır hasta vaziyette, amma öyle evelden ilâclarnen yardım etip olsaq, meselâ içün, bir qorantağa hastalıq endi başlağanda ilâclar tüşse ve insanlar özüni tedavi etseler, bu daa güzel olur. Ve menimce, şimdi yahşı bir yahşı bir Areket Naciye Femi yapa, o bir videolar yaza, halq onı baqa, diñley, ögreneler. Asıl da öyle videolar, öyle tevsiye etken insanlar şimdi halqımız içün pek fayda ketireler ve menimce, birinciden bu kerek. Biz de elbette oqudıq, bu Qırımtatar Meclisi tarafından yapqan areketler içün. Yardım kampaniyası. Olar da inşallah faydalı olur, Alla razı olsun olarnen. Amma kene de aytqanıma köre, bu devlet yardımı degil, bu şahsiy ya da bir cemaat yardımı kibi bir areket. Amma menimce, bu yerde devlet çalışmalı. Devlet yeterince kerekli areketler yapmay, doğrumı? Yani anda işğalci ükümet. Menimce, olar asıl da özleri öyle aldalar. Men baqam, Ukrainada çoqsa areketlerge adamlar öz narazılığını köstereler, qarşı çıqalar, çünki bazı areketler iç añlaşılmay. Bu sebepten olar, biz Qırımda ne yapmalımız, biz anda insanlarğa nasıl yardım ete bilirmiz, özleri şaşıp oturalar. Amma, menimce, eger, Server Mustafayev dostum öyle ayta edi, eger adamnıñ istegi olsa, eger niyeti olsa, mutlaqa bir çare tapılır. Devlet tarafından öyle bir istegi olsa, inşalla, olar da bir insanlarğa yardım etmek içün bir çare taparlar, inşalla. Ümüt etemiz. Aqiqaten de, men de siziñ sözleriñizge qoşulmağa isteyim, sayğılı arqadaşlar. Mına biz bu meselelerni böften yerge mahsus kötermeymiz. Aqiqaten de, bugün de bugün vaziyet ağır. O sebepten er birimiz bir-birimizni qorçalamaq mecburiyetindemiz. Sadece özümizni degil, birinciden özümizni, soñra digerlerni hasta ete bilecek insanlarnı da tüşünmek lâzimdir. Ve elbette ki, bizim de özümizge has adetlerimiz ve ilâhre onlar bar ve, menimce, vaqtınca Vazgeçmek kerek çeşit türlü cenaze olsun, dualar ve ilâhre ve söz sırası şunı qayd etmege isteyim ki, bugün Zayrağa Smedlânıñ ağasınıñ cenazesi ötkerildi. Tünevin Zayrağa özüniñ saifesinde bu aqta bildirgendi. Qurultay Merkeziy seçim komisyonınıñ reisi ATR telekanalı adından oña ve qorantasına taziyelerimizni bildiremiz. Lütfiye hanım, nevbetteki meselege keçmege isteyim. Keçenleri Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine hanum Ceppar özüniñ Facebook saifesinde bütün bu halqara toplulıqnı siyasiy siyasiy mabuslerimizge ve olar sırasında bulunğan jurnalistlerge azat etilmesi içün böyle bir çağıruvda bulundı ve şu sırada Server ağa Mustafayev, Timur İbragimov, Marlen Asanov, Seyran Saliyev, Remzi Bekirov, Rizvan Suleymanov, Osman Arifmemetov, Rustem Şeyhaliyev, Amet Suleymanov ve da diger siyasiy mabuslerimizniñ. Kurbedinovnıñ azat etilüvine böyle çağıruvda bulundı. Mına siz nasıl baqasız bu meselege? Çoqusı siyasiy mabuslerimizden endi bazıları bu ükümler olarğa çıqarıldı, deşetli, qorqunçlı ükümler. Yani siyasiy mabuslerimizniñ azat etilüvi içün nasıl areketlerni bekleysiz Ukraina ükümetinden? Ne yapması kerek edi siziñ tüşünceñizge köre? Menimce, eñ birinciden biz er kün olar aqqında laf etmege mecburmız, çünki biz, qırımtatarlar, olar aqqında laf etmesek, başqa halqlar ne yerden ögrenecekler, ne yerden bilecekler olarnıñ ikâyeleri aqqında, olarnıñ yaşayışları aqqında. Bu birinci. Meselâ içün, men er saba turğanda Balalarım, evlâtlarım içün bir aş pişirsem, eñ birinciden olarnıñ öksüz qalğan balaçıqlarını da tüşünem. Bizim balalarımız, emcelerimiz hapishanelerde, meselâ içün, pek qart insanlarımız bar, Cemil ağa Gafarov, Şaban ağa Ümerov, Servet ağa Gaziyev. Olar içün anda olmaq pek ağır, yaşlarğa da ağır, amma qart insanlarğa daa ziyade ağır. Em anda da bu hastalıq, koronavirus hastalığı yayıldı. Bu sebepten Apishanede. Menimce, biz er kün Nasıl, nasıl olsa, nasıl imkânlarımız bar, meselâ içün, telekanal ATR olsun, başqa telekanal olsun, bizim er bir insanımıznıñ akkauntlarımız bar, Feysbuk olsun, Odnoklassniki olsun, İnstagram olsun, bu insanlar aqqında biz er kün laf etmege mecburmız. Yani informatsion destek. E, bu birinciden. Ekinciden, Qırımda insanlarnı asıl da mına şimdi qısqa zaman içinde nasıl qorçalamaq kimse bilmey. Çünki biz bilmeymiz, belki yarın bizim qapılarımızğa olar qaqarlar ve kelerler ve bizim babalarımıznı ya da aqaylarımıznı alıp keterler. Bunı kimse bilmey asıl. Bu sebepten insanlarnı qorçalamaq içün olarğa bilgi bermege kerekmiz, nasıl davranmaq kerek, qayda telefon açmaq kerek, meselâ içün, kâğıtlarnen nasıl çalışmaq kerek. Meselâ içün, şimdi Canköy şeerinde bu mevzu aqqında biz çalışamız ve bir pravozashchitnıy ofis kibi içün bir Bir teşebbüs açmağa isteymiz, çünki mında Aqmescitten pek çoq insan uzaq qala, asıl da anda barıp olamaylar, ögrenip olamaylar, bu sebepten mında bir şey etmege isteymiz. Bu Qırım birdemligi teşkilâtınıñ çerçivesindemi olacaq aq qorçalayıcı gruppası ya da ayrı bir teşkilât? Yoq, Qırım birdemligi ile beraber çalışacaqmız, çünki asıl da bölünmege bir sebep yoq, biz epimiz beraber olmalımız. Şübesiz. Aqiqaten de mına müim müim areketler sırasında mına qayda muracaat etmeli vatandaşlarımız, ne yapmalı, misal olaraq bir de bir telükenen, bir havfsızlıqnen böyle qarşı-qarşılıqqa kelgenleri vaqıt? Asıl da eñ eñ birinciden Qırım birdemligi saifesine yazmağa mümkün. Meselâ içün sabadan olarnıñ evine kelseler, tintüvnen kelseler ya da olarnıñ insan aqlarına zarar ketirseler, olar anda yazmağa, olarğa anda yazmağa mümkün. Ondan ğayrı, Emil Kurbedinov, Edem Semedlâyev, Lilâ Gemeci advokatlarımız bar, olarğa telefon aça bilirler. Olarnıñ da saifeleri bar ve olarnen bağlanmaq mümkün. Ya da menim saifeme yazmağa mümkün, ya da, meselâ içün, başqa Qırımda olğan aktivistlerge ve aq-uquq qorçalayıcılarğa yazmağa mümkün. Mına biz köremiz ki, ne yazıq ki, siyasiy mabüslerniñ miqdarı öse. Er aydan, er yıldan ve ilâhre, ve siz aytıp keçken advokatlarımıznıñ endi onlarca bu siyasiy davaları mevcut. Advokatlar asılında yetişemi ya da aqiqaten de bu davalarğa baqa bilecek ve özüniñ üstüne bu mesüliyetni ala bilecek yañı ve diger advokatlar peyda ola işğal etilgen Qırımda? Allağa şükür, bu tarafından İşler yahşı kete, çünki yañı advokatlar qoşulalar, em. Tek qırımtatarlar degil, asıl da başqa insanlar qoşulalar. Çünki olar köreler, bu işler siyasiy işler, insanlarımız qabaatlı degil ve olar da qol tutacaq olalar, areket eteler yardım etmek içün. Bu sebepten, Allağa şükür, bu taraftan biz zarar körmeymiz ve olarnıñ yardımları yetişe. Amma, elbette, bu mevzunı toqtatmaq içün, bu vaziyetni deñiştirmek içün tek mahkemede çalışmaq yeterli degil. Çünki nasıl küçlü advokat olsa da, amma biz bilemiz, bu devlet tarafından qırımtatarlarğa qarşı bir basqı ve olar mutlaqa bir sebep tapıp, daa yañı işlerni açmağa areket eteler. Mecliske olsun, din aktivistlerge olsun, başqa insanlarğa olsun. Bu sebepten biz epimiz beraberleşip öz narazılığımıznı kösterecekmiz ve bu basqığa qarşı küreşecekmiz. Amma nasıl küreşecekmiz? Öz sözlernen, öz, nasıl aytayım, öyle qattı bir turuşımıznen. Mına bu davalar üzerinde de biraz laf etmege ister edim. Menim añlağanıma köre, endi üçünci Bağçasaray gruppası boyunca qabaatlanğan bizim siyasiy mabuslerimizniñ bu taqiqatlarını endi mahkemege bergenler ve yaqın vaqıtta olarnı Rostov-na-Donu şeerine keçirecekler, doğrumı? Doğru. Mına bu ayın ortasında, inşalla, olarnıñ birinci mahkeme davası olacaq. Asıl da advokatlar yañı bir şey beklemeyler, anda kene de FSB tarafından bir talay yazılğan yalanlar olacaq ve advokatlar bu yalanlarnı açmaq içün, mahkemege köstermek içün çalışacaqlar. Asıl da mahkemege köstermek içün degil, çünki o mahkeme mutlaqa olarğa kene de öyle ağır ükümler çıqarar. Dünyağa köstermek içün. Dünyağa köstermek içün. Dünyağa köstermek içün. Ya bu aslında mahkeme başlanğan soñra ne qadar devam ete bu ükümge qadar müddet? Çoqmı alacaq bu müddet, nasıl olacaq? Birinci yılları pek çoq devam ete edi. Meselâ içün, Yaltadan alınğan balalarımız üç yıl devamında mahkemede bulundılar. Soñ Bağçasaraydan alınğan balalarımız, olarnı Eki yıl devamında mahkeme davaları devam ete edi. Soñki davalar pek tez keçeler. Meselâ içün, Büyük Onlar qasabasından üç tane qırımtatar balamız, olarıñ mahkemeleri bir yıl içinde bitti. Asıl da bir yıl yoq edi, doquz ay içinde. Olar şimdi pek aşıqalar, biz añlamaymız ne içün, ya da yañı yañı basqılar azırlaylar ya da başqa bir sebebi yoq, bar, amma pek tez bu davalar şimdi keçele. Ve soñki mına bu Bağçasaray üçünci davası menim içün neçün daa öyle ağır kele, çünki bu dava içinde üç tane doğmuş insan, eki tane doğmuş ağa-qardaş Seytumer ve Osman bir aileden alındılar ve olarnıñ emceleri. Demek, bir qorantadan üç tane insan bir kün içinde alındı ve şimdi olarnı mahkemede din içün, halq içün Mahkeme eteler, e. Mahkeme eteler. Biz er bir siyasiy mabuslerimizge, elbette ki, küç-quvet tileymiz ve ümüt etemiz ki, mında yapılğan faaliyetler neticesinde olarnıñ azat etilüvini körermiz ki, siyasiy mabuslerimizge zaten mahkeme davaları devamında baqqanımız vaqıt olarnıñ böyle yüzündeki tebessüm bizge de bir taraftan ruh bere, olarda böyle tebessüm olğance, aqiqaten de güzel bir şeylerge İşanç doğura. Çoq sağ oluñız, Lütfiye hanım, bizle bağlanğanıñız içün. Aq qorçalayıcı Qırım birdemligi teşkilâtınıñ azası bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. Bir qaç daqiqadan soñra ukrain tilinde sizlerni Zaman informatsion programması ile Üreni Seytumerova qarşılay. Seyir etiñiz. Körüşkence.